la siguiente porque para comer esta gomita helada. Por tiempo limitado. Solo por pedido ya. Yo me quedo con la alegría por suficiente comprobar ahora que los problemas de la energía. Porque es el número uno en ventas del mundo. Lo que ya voy a tener. Bucapina. Doble acción que alivia el origen del dolor para que no vuelva. 40 años cuidando la panza, Zapán, pancita de los argentinos. Reducir la caída de tu microfibra es una imagen segura por rayos X de tu seno. Tío Nacho Bolaño. Y ahí compra acá. ¿Qué significa? Mira a ver qué significa ese pelito que está ahí. Porque él lo quiere acá. Lo quiere acá. Es mi papá. Y no tengo un auto. Y solo tengo pelos. Voy a comer. Listo. Listo. Ya. Voy a hacer el coca. ¿La foto? No. ¿Video? Igual. Coca. Se viene entre ahí. Dolor de panza, Lo bueno. cólicos, En un ¿Qué tal? Bueno. necesitamos hepatagina. me gustaría un vaso para comer esto. Mira. Voy a poner cerca. Pero que como pop. ¿Toma? No sabés lo que sufrió este hombre con las hemorroides. Yo sufría con él, te juro. Que te modifica la vida. Yo esperaba que ella salga de casa para ir al baño. Era toda una ceremonia dolorosa. La cama directamente me acostaba boca abajo. Hasta que un día fui a la farmacia y le compré Contractil. Ya era la segunda vez que lo tomé, volvió todo a su lugar. No hacía nada de fracaso la cuca. Mira, te lo voy a decir con la mente. El precio de Quilmes es el mismo que ayer, que hoy, que mañana. Si esto fuera picante, pero que comiendo acá está el loco. ¿Y esto? 3 segundos para buscarlo. Que 2 no listo. Se pasó un poco. Que 2 no. Con el facha, ahora turco, como la anterior, dice turco. Orígenes familiares. Sí, en realidad mezcla acá y le dice turco a todo. Mi familia es libanesa, pero. Bueno, son los turcos, bueno, todo yo, sí. Contame, Turquito, ¿qué? Periodista deportivo, vos sos un especialista deportivo, como dijiste recién. Sí, conozco a full, bueno, cubro la campaña de River. Bien, ¿sos fanático o sos anticomunista? Sí, bueno, ahora obviamente cuando ejerzo tengo que cuidar las pasiones, ¿no? Pero bueno, sí, trato de ser lo más objetivo posible.